version that's going a little bit that one. So that's better. Edrych ymlaen, edrych nôl i ME 99/007, part 2 of 3 TX 22nd of the 2nd 99. Croeso nôl. Wel, roedd hi'n benwythnos cofiadwy iawn wrth gwrs ac fe drawn ni'n sylw cyn hir at y canlyniad etholiadol mwyaf cyffroes yn hanes Cymru. Ond cyn hynny, mi gawn ni olwg ar yr hyn sy'n eto i ddod yn y rhaglen heno. Cawn flas a rai o ddigwyddiadau o raglen yr wythnos. Da chi'n mynd i stopio fo? Oedden, oedd o'n belled allwn i fynd. Wel, chi'n gwybod chi'n erbyn i fi weid fe afi'r jael. Os bydd eisiau, os rydych chi efo, rhan yma'n, yn iawn. A chlywed barn siopwyr, mamau a chogyddion am fwydydd sydd wedi addasu'n enetig. Fi ddim yn meddwl dylen nhw fod yn gwneud rhywbeth fel te. Dyn nhw'n gwybod digon y biti fe. Chwarter canrif yn ôl roedd Cymru ar fin pleidleisio mewn etholiad cyffredinol a oedd wedi alw gan y prif weinidog Edward Heath. Yng Caerfyrddyn roedd Gwynoro Jones o'r Blaid Lafur yn amddiffyn i sedd oddi wrth Gwynfor Evans o Blaid Cymru a oedd wedi cynrychioli'r etholaeth rhwng 1966 ac 1970. Roedd pawb wedi disgwyl iddi fod yn ornest glos, ond oedd neb wedi rhagweld pa mor agos fydda hi mewn gwirionedd. Wel, yn Herwe Gyfarwyddyn, wrth gwrs oedd y ddadl fawr rhwng Plaid Cymru a Blaid Lafur. Ac oedd y ddadl fawr yn y papurau yn Gyfarwyddyn rhwng Gwynfor a finne a cefnogwyr y ddwy blaid gormod yn mater o ffaith. Edrych nôl ar o'r nawr, oedd e'n gyfnod brwd, lle oedd yna densiwn mawr, lle oedd yna anigedd, anidigrwydd, pobl yn gas at ei gilydd. Oedd e'n gyfnod, dyn ni gwleidyddwyr heddi ddim yn gwybod dim byd beth ydy gwleidyddiaeth yn mater o ffaith. Dydy gwleidyddiaeth ddim yn ddadl heddi, mae'n tincran maen nhw ar y mylon gwleidyddiaeth ac so chi'n siŵr beth ydy'r gwahaniaeth o'n gypleidiau. Yn y dyddiau hynny, o'ch chi'n gwybod beth oedd y gwahaniaethau. Ond, wisiws, cynulliad, fel heddi, yn y 60au a'r 70au, y cynulliad, a oedd y Blaid Lafur o blaid y cynulliad, beth oedd safiad Plaid Cymru, yr union beth ac mae nawr. Oedd yna gyfnod o ddirwasgyd amaethyddol, oedd prisiau cynnyrch y ffermwyr wedi cwmpo'n isel iawn. Rwy'n credu dyna oedd y cyfnod lle oedd nhw'n gwerthu lloi bach yn marced Gyfarwyddyn am hanner can cinog, pack of fags. Right? Yr un problemau heddi, dy fe? Oedd ffyrdd Sir Caerfyrddyn a diffyg ffyrdd Sir Caerfyrddyn yn bwnc Llos Cefyd. Dyna beth o'n galw Gwynfor ar y pryd oedd Gwynfor Dual Carriageway. Oedd yna bryder bod yna ddiboblogi nghefn gwlad, ysgolion bach yn cael oherwydd uno ffermydd ac yna oedd yna broblemau cymdeithasol yn deillio hynny. Dydy'r fisiws ddim wedi newid. Gwleidyddiaeth sydd wedi newid, bywogrwydd y peth sydd wedi newid. Roedd hi fod yn etholiad agos rhwng Edward Heath, y prif weinidog, a Harold Wilson, arweinydd y Blaid Lafur. Ond roedd hi'n mynd i fod yn agosach byth yng Nghaerfyrddyn. Ond i'n deall yn iawn, mae hon mynd i fod yn etholiad anodd. Ond o'n i'n meddwl byddai wedi bod ychydig bach o well ag yr oedd i, dy fe. Dwi'n credu bod neb wedi meddwl bod ni'n mynd i ennill yn Chwefror 74. Disgwyl dod yn ail dag, fel digwyddodd i dod yn ail eithriadol o dda. Pan bych chi'n ennill syneddol, i chi goffa bod yn y Senedd. A wedyn mae'ch cyfle chi i weithio yn y etholaeth yn fyr iawn, dy fe. Pan byddwch chi'n ymgeisydd, pan byddwn ni'n ymgeisydd o 67 i 70 a Gwynfor yn y Senedd, pan byddwn o'n y Senedd, oedden ni'n gweithio yn galed yn Gyfarwyddyn, dy fe, berffaith sicr. Pan byddwn ni'n y Senedd, oedd Gwynfor yn neud yr un peth. Felly oedd wedi bod yn ymgyrchu ers tro, dy fe. Os ydw i'n cofio, ymgyrch byr oedd e. Chi'n bod byr iawn. Tair wrthos, mis, man mwyaf. Ymgyrch anodd, caled, bywiog. Chi'n bod llawer mwy o weithwyr nag oedd heddi, dy fe. Llawer mwy o frwdfrydedd yn helpu cael pobl i gefnogi. Mae'r holl ymgyrch heddi am tyledu bron, ydy. Wel, dim felly oedd ni yn y pryd hynny. Oedd tyledu yn dechrau dod fewn ac yn cael fwy o ddylanwad a pole opiniwn yn cychwyn a bethau felly. Oedd yn ymgyrch galed iawn a llawer iawn o
o waith cyhoeddusrwydd a rhannu taflenni, cyfresu o daflenni ar hewlydd, ar ffarmio, ar ochr economaidd ac ochr diwylliannol hefyd. Oedd yna ddosbarthu llawer o daflenni, cyfresu daflenni. Oedd yna gyfres o hysbysebion ac oedd gyda ni chwarter tudalen, hanner tudalen, a eithon ni i tudalen gyfan yn y papurau lleol y diwrnod cyn etholiad. Chi'n gwybod, yn bersonol oedd y peth, chi'n gwybod, o oeddech chi fynd i'r pentrefi, mynd i bob pentre. Oedd gwreidydd yn y dyddiau hynny yn cael llawer mwy o hunan adnabyddiaeth yn y pentrefi nag yma nhw nawr. O'ch chi'n gwario'ch amser yn nhw, neb yn poeni am y ddelwedd. Delwedd ydy popeth iddi, dyfe? Ydych chi'n mynd i wneud rhywbeth neu dweud rhywbeth neu bihafio mewn rhyw fodd. Oedd yn llawer mwy agored. Roedd y gweithwyr o bob plaid yn gweithio'n galed drwy'r etholaeth, ond fe gollodd un o brif weithwyr Gwynfor Evans 2 ddiwrnod o ymgyrchu a'r cyfle i bleidleisio. Dar yn osfwrs cyn yr etholiad, fe ges I alwad ffôn o'r Sanhad yn dweud bod mam yn wael a gorfod I fi fynd i'r gogledd bore dy Mercher a galw yn neuadd y sir ar y ffordd. Neu'n I ofyn i'r swyddog etholaeth os oedd rhyw siawns I fi allu pleidleisio. A fe wedodd na, doedd na ddim byd allech chi wneud. A wedyn wrth gwrs derbyn hynny. A dim yn meddwl rhyw lawer am y peth, un bleidles oedd I wrth gwrs a neb yn rhagweld beth oedd yn mynd I ddigwydd. Rwy'n cofio pan ddethon ni i'r cyfri, dyfe? Rwy'n cofio cerdded mewn i'r cyfri a Roger Thomas yn dod I weld I a dweud rhyw 1000 sydd yn ddiwedd yna. A cofiwch awr wedi ennill am etholiad cyn ni gyda 3,500, dyfe? Rhyw 1000 sydd yn ddiwedd yna. Rwy'n gwater awr ar ôl I ma'n had, oedd yn had yn weithgar iawn yn ydy. Ma'n had yn dweud, mae'n awr I 500 awr yn dweud, dyfe? So ni'n deall llaw bod ni mewn brwydyr, dyfe, chi'n gwybod? Y blychau'n cael ei hagor, maen nhw'n gymysglyd. Chi'n cael syniad bod ardalodd trefol, ardalodd poblog yn amlwg wedi cadw'n eitha ffyddlon I llafur, ddim yn hollol, bod pleidlais y Tory a'r Rhyddfrydwr wedi mynd lawr cryn dipyn, ac yna bod Plaid Cymru yn gwneud yn dda iawn ar olwg cyntaf, bod ni'n agos iawn yn y diwedd, oedd ddim posib roed carden sigaret rhwngthyn nhw. Enillais I y tro cyntaf o 10. Rwy'n tybio. Rwy'n felly ydy. Mae'n Gwynfor o garw o'n recount, yma. Enillais I wedyn o 4. Rwy'n felly ydy. Rwy'n nesa, Gwynfor yn ennill o 3 neu 4. Ar rhywbryd yn ystod oriau man o bore, fe ffoniodd y mab, oedd o lawr yn Gyfyrddin, I ddweud ar y cyfrif dwytha bod Gwynfor yn colli o 1 bleidles. Wel I fi wrth gwrs yn pleidles I oedd honno. Ac oedd meddwl ma fi oedd wedi bod yn achos I Gwynfor golli'r etholiad, oedd hwnna'n sioc aruthrol. Bython ni dros 2 ddiwrnod wrth gwrs. Gwynyn Perygwyn, returning officer yn dweud, wel, fe drwy ddim I mlaen fel yma, orffennwn ni nawr, a gychwynnwn ni amser te dydd Gwener. Yn ystod y dydd, mi ddath a person I fewn i'r swyddfa yn heol dŵr a gamlen a nifer o bleidleisiau Gwynfor yn yr amlen yma. Ac fe glirodd y person yma mewn rhyw fwth tu allan I dre Caerfyrddyn, y diwrnod etholiad, mi oedd wedi sylwi rhywbeth rhyfedd yn digwydd, rhyw bobl mewn oed yn dod I fewn I bleidleisio, swyddog yn y bwth yn dweud, rhowch nhw fanna, ac bod nhw wedi mynd draw, ddim i'r bocs D, ond mynd draw I rhyw ddesg a rhoi nhw fewn mewn basged. Felly, mi ath y person yma nôl i'r ysgol yma, dyna wedyn, edrych yn y bocs bwriel, a mi ffeindiodd bleidleisiau. Pleidleisio wedi marcio I Gwynfor Evans, bleidleisio dilys a stamp a popeth arnyn nhw. Ac yna mi ddath ar hein i'r swyddfa, I ni yn y swyddfa, I Peter a finna, a fe benderfynon ni rhoi nhw mewn amlen, ac o'n i'n cadw nhw yn ymhociad
yn ystod y cyfrifon 4 a 5. Ac penderfynu nag o'n i ddim am wneud dim byd hefo nhw. Wel, gachwn ni nawr am tua 4 o'r gloch y prydhawn. Prawd y Gwener. A rhywbeth fel un ydi nawr. Y bleidlais nesa, Gwynfor eto o'r i'w un. Nawr mae fi'n galw am recount nawr, diolch. A mae Gwynfor Perwgyn yn dweud, cymwch bwy llawn boes oedd e, mae'r rhaid i ni orffen rhywbryd. Yn gallu ddim ymlaen. So gytunwyd ar system lle bod ni'n mynd i gyfri pob ymgeisydd yn unigol. So maen nhw'n cychwyn gyda'r Tory. Yr un pleidlais, yr un rhif a'r bleidlais gynt. Rhyddfydwr oedd yn drydydd, yr un pleidlais. Nawr, ro'n i'n meddwl, dyna ni. Yn ail o ni nawr, un tu ôl Gwynfor, dwi. Yr un pleidlais. Diolch, fi wedi colli o un. Reit, maen nhw'n cyfri Gwynfor. Ac nhw'n dod i ben a cyfri Gwynfor. Ac mae'na berson yn cefn yn euad. Dwi'n ei llaw i fyny. Gyda dwrw mawr nawr, beth oedd cyfnewid lle. Yn bwndel, rwy'n cyfri nhw hanner cant oedd nhw, bwndel neu hanner cant. Yn bwndel hanner cant i Gwynfor. Dwi'n bod 47 oedd nhw. 2015. Ac mae mwyafrif Gwynfor o un yn mynd y mwyafrif 3. Dyna'n yn ddigwyddodd y peth. Gwynoro Jones, 17,165. 2015, 165. Wel, yn sicr ar ôl 5 cyfri, mae'r mwyafrif o 3 yn mynd i ddod i weithio yn gyletach na wedi gweithio o blaen, os ydy hynny'n bosib. Yn y dyddiau hynny, oedd bobl yn gwisgo siwtau on, siwtau on iawn. Ac am beth i weithiau, mae rhaid i'r gyfaddau, o bosib bod ni'n edrych fel second-hand car salesman. So'n credu, oedd ni'n ffitio'n iawn, oedd ni'n edrych fel sef wedi... Mae'n cael benthyg i oedd berson ond hanner yn saizi, fel sef i'n glawd, chi bod. Ond dyna fel oedd i chi gweld, oedd bobl yn gwisgo dy Caerfyrddyn, a cwsau rhyfedd. Ac oedd y coleri, fel coleri ceffil. Chi bod nhw'n goleri mawr. Mae rhywbeth gyda ni i'w ddangos, mae yna fudiad ardderchog yma nawr. Welodd neb erioed cystal gweithwyr ac sydd gen i fan hyn. Mae nhw'n gwmni mawr ac mae nhw'n gwmni cwbl ymroddedig. Ac nhw sy'n mynd i ennill, dos gen i ddim amheuaeth ynglyn â hynny. Mae'n etholiad yn dod yn bian, wrth gwrs, ac mi enillwn ni hwnna. Dos ddim amheuaeth o gwbl gen i am hynny. Y gallen ni fod wedi ennill yr etholiad yna. Ond erbyn y pnawn, oedd pawb yn gwybod bod mwyafrif Wilson mor dene, so oedd mwyafrif ganddo fo, os dwi'n cofio'n iawn, a bydde'n sicr bydde etholiad arall cyn diwedd y flwyddyn neu chawn ychydig misodd. A bydde'n well i Gwynfor Evans wedi colli o 3 yn Chwefror, fel y bydde fo yn amlwg yn gallu ennill yn ysgubol yn yr ail etholiad. Ond i'n gwybod nawr bod y presio ymlaen, chi'n gwybod. Unwaith mae Plaid Cymru yn dod yn ail, mewn sedd fel Caerfyrddyn, mae'r cyntaf mewn trwbl. Oherwydd mae bobl y Prydwerydd a'r trydydd plaid yn gwybod beth i wneud os yw'n cael gwared ohonoch chi, dwi. Pawb oedd ag unrhyw gydymdeimlad â Plaid Cymru wedi gwneud yn sicr bod gyda fo bleidles, bydd oedd hi'n bleidles bos neu cael rhywun arall i bleidleisio drosto fo. Ac felly, ym mis Hydref, roedd yn ddisgwyl mawr am ganlyniad yr etholiad yng Nghaerfyrddyn. Roedd y dre ma'n llawn, roedd y sgwar ma'n llawn, roedd pob stryd oedd yn rhedeg i'r sgwar hefyd yn llawn. A ddor mor fawr ac mor dyn, nes bod e'n beryglus i fywyd pobl. Ac fe gafodd yr arlygwr ffisio, wrth gwrs, y syniad disglair iawn o arwen y bobl mewn can. A dyna lle bie. A ble ond yng Nghymru gallech chi gael plismon i arwen torf o filoedd mewn canu cynulleidfaol. Os rwy'n yn gwybod beth yw'r second vers, meddwl fel goleuia. A ddoi mas ar y balcony yma, wedi cael ei adeiladu yn bod pasol. Mas o'r ffenest, a mas o'r balcony, a gyda'r llawr, a wrth gwrs, y pob un yn gyfrydyn nabod i, oherwydd bod fi'n canu yn y core yma, ac yn gydairydd bod yn ymrydder. A'r cof sydd gen i yw mynd allan, a'r dorth allan yn gweud i'n Gwynfor, ond gweud i ffisar. Ro'n i'n canu am ryw awr a hanner.
Richard Evans, 3,000 ar hugain. Ti ar ei wythnos cyn diwedd etholiad hydre 74, yn gwybod mewn wedi wythno. Fe ddys i am gais am swydd arall. Fe ysgrifennes i am ffurflen gais, ac fe ddynfones. O ddim rhaid i fi ddod i y cais i fewn hyd y bore dydd Gwener ar ôl y nos iau o'r etholiad. So fe cyntaf nes i dydd Gwener, nid poeni bod fi wedi colli'r etholiad yn noswaith cynt, ond i fynd ar cais am y swydd yma fe geses i yn y diwedd, bore ar ôl hynny. So dyna faint o'n i'n gwybod bod y peth yn mynd i ddigwydd. Ac yn y Senedd nesaf yn Westminster, fe fydd gan David Wigley a David Ellis Thomas gwmni. Ond mi fyddai'n wir i ddweud bod llawer iawn o rwyddfrydwyr a Etholiad wedi troi ato chi y tro yma mwyn cadw Gwynoro Jones allan. Wel, all neb wadu i fod yn ddigon tebyg fod nifer ohonyn wedi troi, ond ddim yn unig ato ni, cofiwch, achos mae'r bleidles lafur wedi codi, yn bod ni wedi ennill tir yn o helaeth yn y mannau cryfaf sydd gan y blaid lafur, o ble maen nhw wedi tynnu. Wel, dwi'n credu bod y rai mwyaf caedwadol ymhlith y rwyddfrydwyr wedi mynd at lafur, a'r rhai mwyaf radical wedi dod ato ni. Mae chi enghraifft o rhywbeth fel yma nawr, lle mae y headline yn dweud bod y wahaniaeth mawr rhyngddo ni. Ac ar y pryd, o'n i'n timlo yna, chi'n gweld, right? A dyna di pressure pleidiau, right? Oedd hi'n disgwyliadwy fod rhywun fel fi yn cymeryd agwedd y blaid lafur yn gyfyn yn herbyn y blaid Plaid Cymru, chi'n gweld, yn ei gyrbyn nhw. Ac oedden nhw'n rhan o'r gyfundrefn. Fe mae trwy'r ffaith, edrychwch chi dros cortau'r canrif. A'r pethau mae dwi wedi dweud yn y 70au a'r 80au ar ôl gyfnodyn. Ni'n llawer o'r gosach yn gilydd, ac dwi wedi dweud canodd o weithiau ar radio a thaledi. Mae gyda fi ymygedd mawr o Gwynfor Evans. Ac oedd y headlines yna, a'r pethau ddwedwyd yn y holl pethau yma, wedi creu atgasedd mawr rhwng cefnogwyr, pleidleiswyr, a hyd yn oed ambell dro rhwng Gwynfor a Fined. Mae'n bell o le erbyn hyn. Chi'n gwybod, mae'n ddyn i'w admygu, ac mae'n ddyn i'w barchu, ac mae'n ddyn i'w gofio. Wel, fe arhoswn efo'r 70au am rwan a chael golwg ar rai o bigion mwy